Дыгуры районы социалон объекты арӕзтад федта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Се хсӕн скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, амбулаторитӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты сӕйраг хӕс объекттӕ афойнагыл бацӕттӕ кӕнын, уыимӕ ма сын сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ фау ӕрхӕссын куыд нӕ уа, афтӕ. Дзанайты Барис ма фембӕлд районы сӕргълӕууӕгимӕ. Цӕуыл ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сывӕллӕттӕ ацы поликлиникӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Куыстытӕ цӕуынц куыд мидӕгӕй, афтӕ бӕстыхайы алфамблай дӕр. Дыгуры районы рынчындоны объектӕн цӕттӕ у йӕ 90%. Ацы хорздзинадмӕ районы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 30 азы. Къухы бафтыд национ проект здравоохранение ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Проекты фӕлгӕты дзы ауагътой инженерон коммуникацитӕ, раивтой бӕстыхайы сӕр, медицинон ӕххуыс афойнадыл райсынмӕ дзы ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис. До 15-го основные вопросы мы закроем. Ну, то, о чем я говорю, то есть часть работ, которая не будет выполнена, на нее будет наложена пеня до завершения работ. Завершение работ у них, я прогнозирую, 25 число. Ну, со своей стороны мы тоже где-то на 25 выходим. Ну, понятно. Кусӕг балцы рӕстӕг ма федтой нацпроектты фӕлгӕты цы объекттӕ арӕзт цыд, уыдон. Дзырдӕн зӕгъӕм, национ проект Ахуырады фӕлгӕты Хъарман-Сындзыхъӕуы аразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 110 сабийӕн. Ацы хорздзинадмӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ афӕдз ӕнхъӕлмӕ кастысты уагдон ӕрбынӕттон хъӕуы астӕу. Ныридӕгӕн сӕйраг куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой, фӕлӕ къухы нӕ бафтыдысты. Къултӕ афтид, бауадзын ма дзы хъӕуы хъармгӕнӕн системӕ. Ацы фарстатӕм йе ргом аздӕхта премьер Дзанайты Барис. Все вместе отнесемся серьезно к завершению этого объекта. Вообще объекты все социальные, которые, притом детские сады социально важные, все должны изначально строиться и доводиться до логического завершения согласно всем срокам, качеству, и все остальное должно соответствовать всем нормам и требованиям. Поэтому вы со всех сторон тоже обращайте свое внимание как надзорный орган, так скажем, при Минстрое. Дыгуры район разӕнгардӕй архайы паддзахадон программӕты, сӕ фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц уагдӕттӕ. Дур-Дуры сывӕллӕтты хӕдзары сног кодтой, раивтой бӕстыхайы дизайн. Ныр сывӕллӕттӕ уыдзысты хуыздӕр уавӕрты, сӕ гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Хицауады сӕрдарӕн балӕвар кодтой стъол, хъомылгӕнинӕгтӕ йӕ сӕхӕдӕг скодтой. Да. Спасибо, спасибо большое. Ныр сывӕллӕтты хӕдзар узӕлды хорз боныхъӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕудзӕн. Бирӕ азты дӕргъы сын футболӕй хъазыны фадат уыд ӕрмӕст кӕрты. Ныр сын сарӕзтой ӕхгӕд сӕрмагонд бӕстыхай. Ног спортивон залы ма ис уӕлӕмхасӕн уат, фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕм бацӕудзӕн, ахӕм. Есть проектно-сметная документация, она должна пройти экспертизу. Вот Артур тоже обозначил эту проблему. Мы проработаем, готовы будем вам доложить. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектты арӕзтад Уӕрӕсейы регионтӕн у ӕнӕмӕнг ахсджиаг хъуыддаг. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у адӕмӕн куысты бынӕттӕ ссарын. Дыгуры районы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады федералон службӕйы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты 109 адӕймагимӕ бафыстой социалон контракттӕ. Тауаситы Аланы фермӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕ куыстӕй разы у, стурвосы нымӕц рӕзы. Фидӕны йӕ фӕнды цыхты куыст райдайын. Фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, уымӕй Дзанайты Барис разыйӕ баззад. У вас поток обращений У нас поучаствовать есть, в этой программе у нас большой? Есть, да, у нас есть обращения, которые мы уже даже готовим. Вот буквально со следующего года начнем опять заключать соцконтракты. Если будет желание развивать бизнес, прям ставить его на такой уровень, Ну, конечно, то у нас можно. нам самое главное поддержать молодых предпринимателей. Цавӕр лыггӕнинаг фарстатӕ ма ис Дыгуры районы, ууыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта районы сӕргълӕууӕгимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, сӕ 80% сты ивинаг. Мустыздӕхы та нӕй культурӕйы хӕдзар. Уымӕ гӕсгӕ дзы цы уӕлӕмхасӕн къордтӕ хъуамӕ архайой, уыдон кусынц спортивон залы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой дыууӕ скъолайы бындурон цалцӕгыл, рацараздзысты ма ноджы иу ахуырадон уагдон. По школам сегодня мы говорим, у нас заявлено вообще по республике очень много школ, 66 школ на федеральном уровне. Элла Майрбековна этот вопрос сейчас с Минпросвещением Российской Федерации отрабатывают, поэтому надеемся, что все наши школы должны войти в программу, и 22 и 23 год мы увидим результат не только по Дигорскому району, но и по всей нашей республике. Потому что это программа президента, на нее сегодня пристальное внимание, и реализация данного проекта, ну, я считаю, это первоочередной вопрос. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй социалон къабазы куыстытӕ кӕнын хъӕуы биноныгӕй. Проекты сӕйраг нысан нӕ республикӕйы цӕрджытӕн цӕрынӕн хуыздӕр уавӕртӕ скӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.